Gezani Thomas Mzamani u velekiwe hi ti 10 March 1962 exibedhlele xa Baragwanath eSoweto. U kulerile eka Malamulele eka Nkovani eXaxwita. I n'wana wa vunharhu eka ndyangu lowu a wu ri na vana vanhungu. Wa sirha Mamayila Mhlava Xuma na sirha Samuel Risimati Xuma. Hi lembe ra 1971 u sungurile tidyondzo ta yena ta le hansi exikolweni xa Tivoneleni eka Nkovani. U yisile tidyondzo ta yena emahlweni exikolweni xa le henhla xa Ngezimani. Gezani u sungurile gondzo rakwe ra vuyimbeleri hi lembe ra 1985 laha a nga ringeta hi matimba ku kuma khampani leyi nga ta n'wi pfuna ku humelerisa vunanga bya yena, kambe a nga vanga na nkateko ku kondza hi lembe ra 1998 laha a nga sungula khampani ya yena ya swa vuyimbeleri leyi a yi tiveka hi Risana Records, laha a nga humesa album ya yena yo sungula leyi nga ninginisa rixaka ra Vatsonga ni tinxaka timbe leyi a yi thyiwe ku a ndzi yi soli kereke ndzi sola papahulu #1, leyi a yi ri na tinjamba to fana na a ndzi yi soli kereke ndzi sola papahulu, N'wamdun'wasi, Hi hanya bya xibodze, Timpama na tin'wana to tala. Eka album leyi u tirhile na Mathsobe Muda, Chris Sibanyoni, Xingalana Abel Chauke, Flora N'wachauke, Dr. Sandile Chabalala na Joyce Livilo. Hi lembe leri tlhandlamaka u vile a humesa album yin'wana leyi a yi thyiwe Papahulu #2 leyi a ri na tinjamba to fana na Elizabeth, Tiyindlu ta Pondo na tin'wana to hisa leti nga yimisa tiko hi milenge. Gezani Thomas Mzamani u hlohloteriwile hi vamabulandlela eka vunanga bya Xitsonga lava katsaka General MD Shirindza, HW Makhuvele, Patson Chauke, Det Chauke loyi a tivekaka hi Mali ya Tika na van'wana lava a va yimbelela hi nkarhi wolowo. U pfunile vayimbeleri va tsandza vahlayi eka vunanga bya Xitsonga lava katsaka Mathsobe Muda, Flora N'wachauke, Dr. Sandile Chabalala, Kelvin Mayemu, Mhlengwe Sunnyboy Chauke, Exin Maluleke, Swigwigwi na Swijava Verengi, Mzamani wa Jeke, Boti Reti, Peter Magolongondlo, Nsuku na Fungayi, Albert Mfundisi Maringa, Morris Chabalala, Ronald Mashinji, TR Hlungwani, Norman Mathebula, MG Ntlemo, MK Shikatawa, Dr. Choza, Amos Ngomani, Red Boy Mchangani, Evans Mabasa, MC Mabasa, Peter Hlungwani and the Sonos, Wilson Maluleke na Mukoki Ladies. A nga langutananga na vunanga bya Xitsonga ntsena, u kala a pfupfula nyiko yo hlamarisa exitarateni xa muyimbeleri wa ndhuma eZimbabwe na Afrika-Dzonga loyi a tiveka hi vito ra Zoza and Singray Superbeat, laha album ya yena yo sungula yi nga xavisa ku fika eka double gold disc. Gezani Thomas Mzamani u vile a sungula ntlawa lowu a wu vitaniwa Xikwavi Jack Ngunyule hi lembe ra 1999 lowu a wu dume hi risimu ra Arrive Alive. Xuma u kala a wina masagwadi yo fika manharhu eka masagwadi ya Xitsonga eka Munghana Lonene FM, laha mambirhi eka wona a ku ri masagwadi ya Best Male Artist of the Year. Mintirho ya yena ya vulavula. Swi nga leswi eka madyambu ya siku ra namuntlha Munghana Lonene FM yi n'wi xixima hi sagwadi ra Living Legend. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards wu rile xinari. #SMA19